ก็มา reaction พร้อมกันเลยนะไปครับผม Let's get started. When PS5 debuted in 2020, it brought a lot to the table. 8 Zen 2 CPU cores form the brains of PlayStation 5 and enable high-speed complex gameplay, with character counts reaching into the hundreds and frame rates that can be as high as 120 frames a second. PS5 has a powerful RDNA 2 GPU, which can render anything from intricate details to fantastic worlds with vast panoramas to explore. Ray tracing allows for dramatic visual improvements, including reflections off of water or glass, and the realism that comes from real-time global illumination. A custom SSD can load data at breathtaking speed, resulting in ultra-fast transitions between game worlds and data streaming rates so high that traversal speeds are essentially unlimited. I'm working on it. Tempest 3 audio tech brings an unparalleled sense of immersion to the sound of the games. With audio so real, you may not even need to see the enemies to know exactly where they are. Finally, the DualSense controller has haptics that let you feel through your hands what your character is experiencing inside of the game. It's wonderful to see such variety and richness of game experiences. Creators ให้ผมไลฟ์อยู่หรือเปล่าเนี่ยไปครับผม Modes emphasize the visuals, typically through higher resolution rendering. These modes might also have enhanced detail or use more ray tracing. But the games only run at 30 frames per second. The visuals can be choppier and the controls less responsive. Performance modes emphasize frame rate and interactivity, typically choosing to run at 60 frames per second. ได้นี่เทพเลยนะ mainly by reducing the graphical detail until those frame rates can be achieved. When asked to decide on a mode, players are choosing performance about 3/4 of the time. Removing that decision, or at least narrowing that divide, is one of the key targets for PlayStation 5 Pro. We want to give players the graphics that the game creators aspire to, at the high frame rates that players typically prefer. To do that, PS5 Pro substantially improves over PlayStation 5 in 3 ways. Here's what we call the Big 3. First, we made the GPU much larger and increased the speed of the memory it uses. The result is rendering that's up to 45% faster. Second, we made major upgrades in ray tracing, taking a streamlined and accelerated approach that allows calculation of the rays at double or even triple the speeds of PlayStation 5. And finally, we added custom hardware for machine learning and an AI library called PlayStation Spectral Super Resolution, or PSSR for short. PSSR analyzes the game images pixel by pixel and can add an extraordinary amount of detail, which boosts the effective resolution of the games. Game creators are adding PS5 Pro support to new and existing titles, and with the Big 3 involved, the results can be pretty amazing, with graphics showing something like fidelity levels of detail, but at double the frame rate. Here's The Last of Us Part 2 running on PS5. The results can be pretty amazing, with graphics showing something like fidelity levels of detail, but at double the frame rate. Here's The Last of Us Part 2 running on PS5 Pro. It has huge amounts of detail and targets a super smooth 60 frames per second. Let's compare this to the fidelity mode on PS5, which is only running at 30 frames per second and is therefore much choppier. This goal of delivering almost fidelity-like graphics at performance frame rates has been achieved for a broad set of titles, including Marvel's Spider-Man 2 and Ratchet & Clank Rift Apart. We can see that PS5 Pro is close to doubling the power of PlayStation 5.
จริงครับอันนี้พูดจริงเลยครับ Another way to compare the two consoles is to look at PS5 Pro versus Performance mode on PS5, both of which target 60 frames per มัน second. คิดไว้แล้วแน่เลยวะ What we see here is a difference in detail. PS5 Pro is much sharper and crisper than PS5. For this, my favorite is the parade scene from Ratchet and Clank. Distant details are much clearer. โอ้จริงด้วยครับ And here we can see Marvel's Spider-Man 2 is noticeably higher resolution throughout the scene, including the trees and คือ procedural บาง cars. แบบมันอาจจะดูไม่ค่อยเล็กนะแต่ถ้าดูภาพใหญ่ๆ So นี่มันก็จะ overall, some สบาย remarkable ตากว่ากัน improvement เย to อะ the นะครับ games. ถ้าเราแบบ On เทียบกับกล้ PS5 องที่แบบ Pro, อั we น can เล็กๆ see อย่างเงี้ย increased มัน sharpness อาจ to จะ the ไม่ค่อย graphics, ต่างครับ or แต่ถ้าเกิดเราดู smoother ภาพ and more รวมๆมัน responsive จะรู้สึก gameplay. ว่าเราคมกว่า This is the big three showing their value. As you've been seeing, machine learning via the PSSR library is being used quite broadly to add pixel detail and boost frame rate. But there are as many approaches as there are game engines. The increase in raw GPU power is being especially effective for Horizon Forbidden West. Apart from the detail boost, that extra graphics power is allowing for improvements to lighting and visual effects, as well as to the hair and the skin in cinematics. Open up, guys. Dwarf's orders. Good enough for me. เกมนี้ผมก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันครับถ้าได้ไปเล่นในเครื่องนั้นนี่นะ Ray tracing is finding broad usage as well, particularly when the games are focused on higher frame rates. The faster hardware in PS5 Pro can make a real difference, allowing Gran Turismo 7 to add ray-traced reflections between the cars in gameplay, while continuing to support their targeted 60 frames per second. That boost in ray tracing is also delivering big wins for Hogwarts Legacy, โอ้โหแล้วดู allowing not only for better reflections and a greater variety of reflective surfaces, but also for further realism in the casting of shadows. I hope you've enjoyed this run-through of the technology behind PlayStation 5 Pro. Simply put, it's the most powerful console we've ever built, and a worthy addition to the PS5 family. Let me wrap this up by giving you a quick look at a number of games running on the new console. มาแล้วครับอุ้ยใช่มันเอาโมเดลมาออกมาเลยเหรอเฮ้ยไหนพี่เงาแมวเขาบอกว่าใส่โอ้โหเหมือนจริงครับลีกตรงเป๊ะๆเดี๋ยวเล่นให้ไปได้ไหมถามนักสู้เล่นจริงไหมนี่ไปนักสู้เต็มก่อนไปยิงเล่นหมดเลยซีโร่ดอน It'll be worth อ๋อ มันเป็นแบบ60 fps capability อะไรพวกนี้ป่ะโอ้ดับโซ่เป็นเรียนแบบ quality แต่จริงมันไม่ต่างมากถ้าเกิดว่าไปดูกันจริงทั้งหมด What's with all the there? ถ้าเกิดไปเป็นต้องเร็วแล้วก็เลยอาจจะทำให้พีคขึ้นได้ต่างเยอะอะไรแบบนี้ยังยาสกิเอทริสมอนเจ็ดเกมละ2,000ครับบวก30 เฟรมแล้วนะที่ได้60 เฟรมบวกค่าเป็นบอกเลยว่าจริงมีขาดตลาดอ่ะกดเซล่าเบดหรอใช่เซล่าเบดไหมเนี่ยครับเวฟอุ้ยดาวก็น็อกมาก60 เฟรมครับอุ้ย699แพงไปนะ700 เหรียญวันที่7 โนเวมเบอร์โอ้ทำไมเขาเปิดสุดจังวะโอ้700 เหรียญครับเฮ้ยมีคนญี่ปุ่นมาเม้นด้วยโอ้โหเฮ้ยคนไทยต้องมาแล้วว่าแพงไทยเด้อจ้ะไปเลี้ยนหน่อยครับอ๋อเฮ้ยแล้วกดทงเดี๋ยวนะครับหรือว่าราคามันอาจจะแตกต่างกันไปตามรีเจียนหรออ้าวหน้ามืดไปแล้วครับโอ้โหมันพูดแบบว่าทั้งราคาทั้งแบบวันเปิดตัวในไลฟ์เดียวเลยไหนบอกว่าเอาแค่สเปค800 ยูโรหรออะไรวะคืออะไรอ่ะมันต่างกันตรงไหนวะอ๋อมันเป็นรุ่นใส่อันนี้นี่หว่ามันใส่แผ่นไม่ใส่แผ่นอย่างงี้ป่ะถ้าเข้าใจไม่ผิด
มันไม่ใช่นี่หว่ามันก็ค่าเงินนี่หว่าทำไมมัน$700แต่$800มันควรจะค่าสูงกว่ายังไงของมึงนี่เงียบไปแล้วครับน่าจะจบไลฟ์แล้วหรือเปล่าโอ้โหแพงจริง$800ลองพิมพ์ไปที่เท่าไหร่วะผมว่าไม่อยากจะคิดว่า23,000ปะเฮ้ยอะไรนะ30,000เฮ้ยพูดจริงเหรอเดี๋ยวนะความเร็ว CPU แรงขึ้น47%แต่ว่าขายในราคา30,000เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันคนละราคากันเลยยังไงผมช็อกเดี๋ยวนะ700 699ลองพิมพ์ไปที่23,000เฮ้ยทำไมมัน30,000$800คืออะไร$800คืออะไรครับเนี่ยคืออะไรวะไม่เข้าใจ$800คืออะไรหรือเงินมันเฟ้อแค่มันใช่ยูโรหรืออาจจะไม่ใช่ยูโรนะปอนด์ทำไมมัน800อยู่อันเดียว112,000 เยนลองพิมพ์ดูดิ102,000 เยนทูบาทอันนี้ตรงๆเลยครับโอ้โห28,000เฮียอะไรมันเนี่ยโอ้โหหวบลงโอ้โหเงินญี่ปุ่นขาลงครับปีนี้ขึ้นไม่ลงไม่ขึ้นเฉยๆนี่แหละแต่ผันผวนสูงมากโหขนาดนั้นเลยเหรอผมงงว่าสรุปเพลงนะครับ PlayStation 5นี่เขาขายกัน11,000นะมือ2 15,000 13,000อะไรอย่างเงี้ยมาขายแบบ30,000อย่างงี้ก็ไม่ไหวนะเว้ย$700ก็ประมาณนี้นะแบบไลฟ์นี่ขอลาไปก่อนนะครับโอเค